Naghihinanag ka ba? Gin-aanuhan ni Mac dida. Agi daw, magta-tattoo artist ada ini. Nga tininga. Agi daw, agi daw. Agi daw kay ballpen pa. Wala ko't nga lapis, ballpen ngay-an, day. Agi daw, mabuti ini. Kan kanino ito ballpen nga dada? Yes. Agi daw. Because I don't have a ballpen. Ano it im ginhihimo? Nag-aano ikaw? Family. Family. Oo. Nag-ano man iton? Nga imo ginbubuhat nga family. Ngada it akon legs. Ano man ito tawag? Family. Family. Nag-aano man ito ni Kisaya Mari. Agoy, agoy, agoy. Kay ano ginsusugad pa? Oh. Magirok man ito, no? Mao ba diya? Magirok kay mag-aano it iya kamot. Magirok. Oo. Mababaho. Dan na ano ito, no? Daw. Ano, bata ka? Magirok. Hi Kisaya Mari, nag-aano? Ha? Nagta-tattoo artist. Ako daw, tattoo artist ka ngay-an. Okay daw, okay daw. Tawara kita ini. Okay daw, tattoo artist na ngay-an. Okay daw. Okay daw. Amo ito pag-tattoo artist. Basta mga tattoo artist, amo ito na. Okay daw, okay daw. Ngayon kaya ito nakakita. Okay. Agi daw, matingaw ka. Ano naman nga imo gindodrawing? Ano na ito nga tattoo? Agi daw, ginbabalbag pa man ba? Adaw ito na. Okay. Ano na ito?